Pathien thu thienghlim tiemin lo ngaithla ngei ei tiu. Galati bung 6-na. Unauhai, tukhawm bawsietna suol a thaw laia phawkin a um chun, nangni thlarau mihai khan chuong ang mi chu zaidam takin in tungding nawk ding a nih. Nangni ngei khawm thlemna in tuok ve nawna dingin inveng ṭha seng unla, in phurrikhai chu insawngtuo hlak unla, chuongchun Krista dan chu in zawm ning a tih. Tukhawm ieng ni bar lovin mi liena an ngai chun, ama an hlem el a nih. Mi tinin mani thilthaw seng infie lem raw hai se. Chuongchun mani thaw tawk chunga insuongna ding nei a ta, a tuolbawm chunga ni lovin, mi tinin mani phur seng an phur ding a ni si a. Thu inchuktirna dongtu chun inchuktirtu chu thil ṭha tinreng pe ve raw se. Hlemin um naw ro, Pathien chu ngainep ruol a ni nawh. Miin a itu ang ang chu a sik ding a ni si a. Mani tisa tienga tutu chun tisaa mi sietna sik a ta, thlarau tienga tutu ruok chun thlaraua mi chatuon hringna sik a tih. Thil ṭha thaw nghawk naw ngei tiu, ei inthlada naw chun a hun taka ei sik ding a ni si a. Chuongchun remchang hun ei nei ang peiin mi popo kuoma thil ṭha thaw ngei tiu, a bik takin ringnaa ei sungkuohai chunga chun. En ta u, hawrawp inhrawl pher phura keima kut ngeia in ta dinga ka hung ziekhai hi. Ser intantir lui cheu tumtuhai hi tisa tienga insukmawi nuom pawlhai an nih. Krista cross leia suknawmnat an tuor nawna ding lei chauha an thaw a nih. Sertanhai meu khawmin dan thu an zawm chuong si naw a, in taksaa khan suong ding an nei theina dingin ser intantir cheu an nuom a ni lem. Kei ruok chun ei Lalpa Isu Krista cross chau naw chu suong ding hrim ka nei nawh. Chutaka chun khawvel hi ka ta dinga hemdein a um ta a, kei khawm khawvel ta dinga hemdein ka um ta. Krista Isua chun sertan le sertan naw hi iengkhawm an ni naw a, a poimaw tak chu siemtharna hi a nih. Hi dan zawmtu popohai chunga thlamuongna le lunginsietna um raw se. Pathien Israelhai chunga chun, tuta inthawk hin chu tukhawmin mi sukbuoi ta naw raw se, ka taksaa hin Isu inchiknahai ka put si a. Unauhai, ei Lalpa Isu Krista lunginsietna in thlaraua um raw se. Amen. Pathienin a thu thienghlim ei hung tiemhai chu ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Amen.